Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District along ta Republic Day katalon dunji aphan kachesik kachedan. Baithalangso havar along nini apharman Army Red Horns Division atum pen medical camp kepaman pon. Lumbajong Development Block pen kedeng Amlokhi Open Stage along Gram Sabha amei kangni. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon ik tha birta angton pen. India adangpi along Arkoi niphai 26 arni Republic Day katalon aphan kachesik kachedang kepadopon bom ason thakthaksi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District along ta ahavar tin along Republic Day katalon dunji aphan kachesik kachedang pon abirta KAT News apherangke atum pen birta nangpale. Kedamtang an aningkan ason thakthaksi pining 2018 aningkan ta Arkoi niphai 26 arni 69 angdeng Indian Republic Day katalon dunji aphan District Administration atum pen dode sangse pen kachesik kachedang asai padoponlo. Diphu Government Boys Higher Secondary School pathu aklam along Diphu rongsopi along kedo school a-osomar atum alir alon pen katalon dunji aphan parade charlipon tanglo. Lapen Republic Day katalon arni risim kangtang ke-ot asong atum pen ghonta 12 an kangkir kepha pen anparta thanghori bohong kave detji aphan ta keton kelang asaikhi atum pen along along kelang chari lapen kiri kakuruk asai heihui setame padopon bomlo. আমাৰ 68 Republic Day সন্দৰ্ভত মই চবক মই শুভেচ্ছা জনালোঁ। গণতন্ত্ৰ দিৱসত সদায় কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰীয়ে কিবা এটা গণ্ডগোল কৰাব বিচাৰে, তো সেইটোলৈ আমাৰ পুলিচ প্ৰশাসনটো বহুত এলাৰ্ট আছে। আমি স্পেচিয়েল নাকা চেকিংটো লগাইছোঁ বহুত ঠাইত, আৰু বিশেষকৈ আমাৰ টু হুইলাৰ্ছ আৰু ফ'ৰ হুইলাৰ চেকিংটো ভালকৈ চলি আছে। ৰাইজক অলপমান অসুবিধা হ'ব পাৰে, কিন্তু কাইণ্ডলি ৰাইজে আমাৰ লগত বেৰ কৰিব লাগিব। আমি তেওঁলোকৰ সুৰক্ষাৰ কাৰণে এইবিলাক কাম কৰি আছোঁ। অকলে সেইটো নহয়, আমাৰ পুলিচ প্ৰশাসন, CRPF আৰু আৰ্মি যিমান আছে, চব এতিয়া মেইন মেইন যিটো যিমান চেঞ্চিটিভ জেগাবিলাক আছে, তাতে প্ৰপাৰলি ডিপ্লয় হৈ আছে। আৰু এইখিনি এৰেঞ্জমেণ্টছ কৰাৰ পিছত আমি ভাবোঁ, আমাৰ 26 জানুৱাৰী যিটো Republic day function যিটো আছে, এইটো ভালকৈ চলিব। আৰু মই ৰাইজকো অনুৰোধ কৰিলোঁ যে তেওঁলোকে completely, fully participate কৰিব পাৰে, কোনো ধৰণৰ ভয়টো ৰাখিব নালাগে। সেইটো যেনেকুৱা বহুত বছৰ পৰা চলি আছে, তেনেকুৱা এইবাৰো ভালকৈ যাব। আৰু এইটো আমাৰ দেশৰ কাৰণে এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ফেষ্টিভেল হয়। মানে caste, religion, Creed একো নাই, এইটো every Indian celebrate কৰিব লগা ফেষ্টিভেল। সেইকাৰণে পাব্লিকে, ৰাইজে বেছিকৈ আহি ফেষ্টিভেল চেলিব্ৰেট কৰিলে ভাল হ'ব। Lasonsi halapu West Karbi Anglong District arongsopi along setame Republic Day katalon dunji aphan Hamren Purana Bazar along kedo Ronghang Rongbong pathu aklam along chesik chedang ponlo. Hamren rongsopi Republic Day katalon along school hum 15 pen charli a-osomar atum parade keklem dunji aphan chesik pon tanglo. Hamren rongsopi along Republic Day katalon arni school a-osomar atum aphan arjan ke kachepate, football kepathu, heihui pen chenglok ongdung kachepate ason padoponji pusi Hamren District Administration atum ahin pen pachini. আমাৰ স্থানীয় যিবিলাক school, college আৰু পুলিচ প্ৰশাসনে সকলো ফালৰ পৰা প্ৰস্তুতি সম্পূৰ্ণ কৰিছোঁ। ইতিমধ্যে 69 পাৰ হৈ আমি 70 বছৰ ভৰিছোঁ, আপোনালোকে জানে। আমি ৰাইজক আহ্বান জনাইছোঁ যাতে প্ৰশাসনৰ লগত 26 তাৰিখৰ গোটেই দিনটোৰ কাৰ্যসূচীত অংশগ্ৰহণ কৰে। আৰু কিবা যদি ছেকেণ্ড নিউজ থাকে, যিহেতু এইটো আপোনালোকে জানে আমাৰ গোটেই জিলাখনেই উগ্ৰপন্থী ডমিনেটেড আছিলে, কিন্তু এতিয়াও উগ্ৰপন্থীসকল আমাৰ চৰকাৰৰ লগত ইতিমধ্যে বুজা পৰালৈ আহিছে। আমি ভাবোঁ খুব শান্তিৰে এইবাৰ আমাৰ গোটেই দিনটোৰ কাৰ্যসূচীত আমি সাফল্য হ'ব পাৰিম। Baithalangso havar along Arkoi niphai 22 pen 23 arni an nini apharman Hamren rongsopi along boha kedo Army Red Horns Division atum pen school along tin along Operation Sadbhavana asai medical camps kepadopon abirta KAT News asai hempi along birta nangle. Labangso camp Baithalangso Higher Secondary School, Trinayan Academy, Baithalangso Jatiya Vidyalaya along charli a-osomar, thanbang osomar api apo pen chenglok pini an arat atum ta keso kachelang avarsai longdun rinti. Medical camps kepadopon along kosonsi keso kachelang nangji ma lapen ingthirjir pen kedo kethak nangji aputhak ta pachinipon. Labangso camps along Army Medical Team lapen Civil Hospital along pen medical staff atum cherap chetodun rinti. Red Horns Division atum pen labangso asai kedengpon aputhak charli a-osomar, thanbang, charli a-osomar api apo lapen ongdung arat atum pen kachoro alamthe pajirponlo. Lumbajong Development Block pen kedengpon Borjon MAC constituency angkang aphan Gram Sabha amei Amlokhi Open Stage asai hem along pini Arkoi niphai 24 arni adap porphai 11 apor malom pen mei kepadopon abirta KAT News along birta nangli. Lumbajong Development Block pen kedengpon Gram Sabha amei SGB Dorsing Terang pensi kacharipon. Mei kepha alamthe klardak pen JE Julie Timungpi pensi jaiponlo. Labangso amei along Joyram Rongpi, Chondro Engleng atum chetongdun. Mei along kachethan ardi kepipon ke kedamtang 2016 pen 17 asengkhan block along nangkeletang akam amokha tang-et ma tangtelang ma laso aputhak social audit team atum pen karju patertokpon pado. MGNREGA akam PMAY-G heihui tangtelang pusitame kopi apotlo pini arni anta tangterek pusi JE atum aphan karjupon pado. Lapen kachetongdun aluhi atum lapen rat atum aphan klardak pen lamthe kejaipon ke job card abangke idon pen ipak ke longvek nangji lapen ni 100 choklemdun longvek nangji. Anparta kam longle job card kedo pulote block pen kam pivek nangji puta klardak pen social audit team atum pen pachini. Kam along tin ta kam angthek tar-et nangji mate tarvek nangji pu pen chenglok penang an alam rat atum aphan lamthe paklarpon. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun Borjan VDC Chairman Philip Teron lapen ari sangho atum chetongdunsi pini amei mesen ingsamjin pen pachunponlo. Non malomso apor aphan dira apharman birta mangte panik sena. Have one bite of sweetness in your little and great celebration and occasion. Taste it today at Ashoka Sweets, The Soy Building, MG Road, Diphu Market. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Atur Kimi Academy, Rukasen, Amlapatty, Diphu 782460. Affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like boys and girls hostel, audio visual teaching aid with projector, smart class, Next Education India Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from first week of January 2018. For admission details, please contact 03671273084 or 7896971592 or 8724068454 or 84720912883. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Sarihajan Bazar Committee asai hem along pini Arkoi niphai 24 arni, arnijili 4 apor pen Karbi Sengkan Kimi karchoji aphan mei kangni pon abirta KAT News Channel asai hempi along birta nangle. Labangso amei Sampri Kimi Phangcho pen kechari pon amei along mei kepha alamthe klardak pen Rupsing Rongpi pensi jai pon. Alohi sarpo aman pen Bokajan Press Club akongchunbang Sar Anand Terang lapen kethe keding atum chetongdun pen pini kachingvai pon amei along ardi pidun. Hini angdeng Karbi Sengkan Kimi Katalon mate karju ponji aphan adim lapen arni pathik ponlo. Kedamtang aningkan asonthotsi pining asengkan lethot seta mesen pen Karbi Sengkan Kimi Katalon kepachun pameji aphan bidi sore chethan chimum pado pon. Lapen halabangso arni ason ason kachepate ponji aphan ta kachesik pon pado. Kengdongdang pen kekat kachebai, bapthili ke-ap kachepate, sonsuri kachesan, hon kejeng kachepate, thongnokbe kekat kachebai pen chenglo Karbi atum hako pen kachepate kepathu seta pado ponji Karbi Sengkan Kimi Katalon mate karcho amei along pusi pachini. Lasi halabangso arni kacherap kachetudun thekji aphan Karbi Sengkan Kimi Katalon mate karcho tirikam amei pen choningri. Katalon ponji adim kepathik pon lake Lore Sarpo Pathu Aklam Hanjanglangso along puta pachini. Hidipi KSA aro asai hem along Arkoi niphai 23 arni adap porphai 10 apor pen mek kepado pon abirta kadus along birta nangli. Karbi Students Association Hidipi aro amei pu Chinthong Singnar pen kechari pon amei along kongchunbang Bimol Ingti pensi mei kepha alamthe jai ponlo. Mei along Hidipi KSA aro along klembangpo bangphi atum bang 14 pen chenglok penang an abangphu bangphi atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Birta abangke la-ansi kangton pon iklo, la-ik bom News Channel, dome thakme, kurvangthu.